Hk'e te leh, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ. Ngaˬ hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ luˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, co ha hpawˇ lehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te-oˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ daꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ sha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Pa haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ loˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ sheh ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ.